Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtalna kayon, tairugi tayon ti sarsarita tayo an napauluan. Ti dusa ni Prinsipe Juan. Idion unana apanawen ubing, nanamay ti panagbiag dagiti tao, nang runa iti pagarian da Prinsipe Juan. Nasingpet ti ari ken reyna ang naganak ni Prinsipe Juan. Ket amin akasapulan dagiti agindeg iti masakupan da apagarian. Ipaayda nga awan ti or-orayen da asubad na. Isu nga awan apulos ti maibaga dagiti agindeg iti pagarian da. May salaeng abanag ti babalawen dagiti agindeg. Dayta ket ti ugali ni Prinsipe Juan nga anak ti reyna ken ari. Iti na minsan nga aldaw ket Apenas ka natulungam deja bakit? Amak nga ari. Di ka di nakita tilangana, Prinsipe Juan? Nakakaasi. Mabisbisin una yan. No sakla ti masorot, jak ko mapinastrek dito'y palasyo dayja bakit? Nakaararyak? Prinsipe Juan? Nagrugit ti langana. Sakat? Sabali ti payod na. Prinsipe Juan, agindeg iti pagarayan dayjay abakit. Kasapulan na ti tulong. Kaasimet. Rumbeng lang nga ipaay ko kenkwa na ti kasapulan na. Tapagrebbeng hakdayta. Amak nga ari. Rumbeng la kuma ang masursurum dagiti aramidag. Taintun tawidem ton ti trono. Amom tumeten, nuan niya ti rumbeng ken saan. Saan la aday ta ti babalawag nga ugali ti anak ta ni Prinsipe Juan, asawak nga ari. Asawa ka, Reyna. Nasadot pa'y ni Prinsipe Juan. Nakakaasi dagiti dama nga agserserbikan kwa na. At dala nga rudon iti abay na ti kasapulan na. Paiyawat na pailaeng. Kinapudno na asawak nga ari. Ado ti sao-sao dagiti iturayam. May papan iti naalas nga ugali ti anak ta. Ibagbagada amadanagan da kano. Intun ipatawid mun ken ni Prinsipe Juan ti trono. Amangan no anyan to kanun ti mapasamak iti pagarian. Ho. Hoy. Anyat aramidem ditoy. Si Kalakay, ha? Mapanak kumay ti palasyo. Madaydayaw a Prinsipe Juan. Anyat aramidem iti palasyo. At dati kidawag iti madaydayaw nga are. Anyat ikidawam iti amak. Agkidawak iti tulong para iti pamilya. Saan kan ngaglayon iti palasyo? Si Kalakay. Madaydayaw a Prinsipe. Jak kaya tilangam. Mariya ka kan ka. Madaydayaw. Nalawag mo't siguro tinangag mo ngayong bagak si Kalakay. Iso adinak sukiren. Tamang anuan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. No ipilit mo ti kayat mo. Kinapudno na madaydayaw nga ari. Kabuteng ti kaadwan ni Prinsipe Juan. Saan agaputa isukit na siglat ken maingal. Anya ti kayat mo asawan, ministro. Kabuteng dagiti agindag iti pagarian ni Prinsipe Juan. Gapo iti naalas kano nga ugali na. Anya,
Dayta ti agpayso, madaydayaw nga ari. Tirigat na, madaydayaw nga ari. Kaslasaan nga ikaskaso ni Prinsipe Juan, dagiti balakad yo ken kuana. Awan pa'y ti serbim si kaadama? Madaydayaw a prinsipe. Kaya't mo tapadusa ka, ha? Nagsimple lang ti bilin ko kan ka, ngem di mo pa'y maaramid. Kaya't mong sakit di apasaplit ka iti latigo, tapno agnagam ka. Saan madaydayaw a prinsipe? Kaasyandak ko ma. Saan dak adosaan? Nukas tangarod. Subwan nak iti ubas, takayat ko timangan. Matungpal, madaydayaw a prinsipe. Apay akas tatilangam, asawak a reyna. Adda ka di parikot. Adda manan nagalas nga inaramid ti anak ta, prinsipe. Agasem, taday talaangan mangisubo iti ubas. Ngam imbilin na pailaang iti dama. Aniya. Day ti agpayso asawak nga ari. Isubo na laangan. Imbilin na pailaang nga aramiden ti sabali. Talaga nga aglablabwesen ni Prinsipe Juan. Saan langan anaalas ti ugali na? Nakaro pa yan, ti kinasadot na. Anya ti masapul mo, apulakay. Kasapulak ti tulong, madaydayaw nga are. Umayak kumaiden, ngem linapdanak ti madaydayaw a prinsipe, tamariyek kanukanyak, kat impagel na nga umayak dito'y palasyaw. Aniya, inaramid ni Prinsipe Juan ti kasta? Wen, madaydayaw nga are. Talaga analabasan ni Prinsipe Juan. Malaksid itinalas nga ugali na. Nakaro pa yan, ti kinasadot na. Agingkat na sa papay. Si kanti mang tobngar ken ni Prinsipe Juan, madaydayaw nga are. Tano saan latta nga agbalew. Sagrapon na tinadagsen adusa, ket mairaman pa'y tintero apagarian. Nabagas ti panagsaom, apulakay. Madaydayaw nga aray. Hala, ibagam kanyak, no anya titulong akasapulam, tamaipaay adagos. Binaga kunday di alakay, asaan nga umay dito'y palasyo, amak nga ari. Ngamin, nakadungdung rit. Prinsipe Juan, uray asino, basta gindag iti masakupan ti pagarayan. Nawaya nga umay dito'y palasyo. Amak nga ari? Saan narumbang alapdam ti uray asino nga umay dito'y palasyo. Nang runa no agkasapulan iti tulong. Amak nga ari, nasken a mapili kumamet dagiti umay dito'y palasyo. Saan ket akumpur milatan ditan ti umay dito'y nga uray no nakadungdung rit? Saan? Awan ti mapaglan nga umay ditoy. Kas itinakon-akon. Uray asino. Mabalin nga umay ditoy palasyo. Nang runa no agkasapulan iti tulong. Amak nga ari? Kat saan narumbang nga ipilit mo ti kayat mo, Prinsipe Juan. Tanu aramidam dayta. Sa anak nga agpangadwa, amang dusakan ka. Pinanawan na kun ti amak nga ari. Kinaungat nak ti amak. Gapo iti dayjay alakay. Sana mabalin daytoy. Sa pulak dayjay alakay.
ta iso ti pagikarwak. Amangan no makaunget ti madaydayaw nga ari, iti kasta a planom, Prinsipe Juan. Agkad-kad ka kadi iti ibilbilin ko kan ka, ministro? Saan nga iti kasta, Prinsipe Juan? Ngamnasken nga ipakaamok pay iti ari, ti planom. Nasukir kagaya man niya, ministro. Kasayatan siguro no madusa ka. Ipalatigo ka, iti maminlima a daras, tapno agnakam ka. Anya? Saan napatag a prinsipe? Kasyan nakuma. Bueno, tapno jak patuloyan ti panggap ko. Agtungpal ka nga rod kanyak. Kuyugan nak, tasapulen tadayjay alakay. Dama, sa dino ti ayan ni ministro. Nakitak mat ang nagkuyog dakin ni Prinsipe Juan, madaydayaw nga ari. Sa dino nga ta tinapananda. Diyak amo, madaydayaw nga ari. Basta nakitak ida nagkabalyo api manaw. Adda ka di kakadwada. Duwada laang madaydayaw nga ari. Kasta ka di. Sa dino nga ta tinapananda. Ladingitak madaydayaw nga ari. Ngamjak maibaga kada kayo. Ala, nuag sublida, ibagam, tasapsapulak ni ministro, dama. Matumpal, madaydayaw nga ari. Napatag a prinsipe. Napanagnakakon nga adda iti dayta akalapaw, ti sapsapulam alakay. Bueno, agsublikan iji palasyo. Madaydayaw a prinsipe? Agtignay kan, ministro. Ngam di mo sasawan iti amak daytoy nga inaramid ko. Tano maamuan ti amak daytoy. Sikat ti dusak. Nawatam ka di. Nalawag, madaydayaw a prinsipe. Alan, pumanaw kan. Tas sakon ti makaammo iti lakay. Anya ti masapul mo, madaydayaw a prinsipe. Imayak. Tapno dusaan ka. Talaga ang nalabas kang Prinsipe Juan. Ha? Lahat nagbalin ka anataer a lalaki? Juan, gaputa sa anak amortal. May saak anasayat niya yung kanto. Ha? Ket gapoy ti kinaalas ti ugali ken kinasadot mo. Agbaliw ti amin iti biyag mo. Iti panagsublim iti palasyo. Kalata nagpukaw ti lalaki. Lukas na. Karkar na day dya lalaki. Ha? Ti kabalyok. Kalata nagtaray api mano. Oh, kasano pa itan? Oh, kapilitan na magmagna nga agsubli iti palasyo. Asino ka alalaki, ha? Apay nagdursok ka asimrak dito'y palasyo? Amakari. Siyak daytoy. Ni Prinsipe Juan. Ulbod! Nabayagan nga awan, day di Prinsipe Juan. Di kag pamarang nga iso. Tasaan adungrit akaskan ka, ti anak ko ni Prinsipe Juan. Anya? Ngam, agsasawak iti pudno amakari. Siyak daytoy. Ni Prinsipe Juan. Anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Dinak alilawen. Soldados! Ipanaw yo iti sangwanak, daytoy adungrit a lalaki. Ket dusaan nyo, babaan iti panakasaplit na iti latigo. Saan? Saan tak ni gaman? Siyak ni Prinsipe Juan! Siyak ni Prinsipe Juan! Saan ang maawatan ni Juan, noan niya ti mapaspasamak, nga mapaman anasaplit iti latigo,
kasdo sa naabilin ti ari. Naamiris na, aday jay anapasamak. Kat ison ti kuna ti datdatlag a lalaki a dusa na iti apagdarik matlaan. Kalaat a nagbaliw ti biyag na, iso a manipot idin, nasursuro na ti aggagat, kan agsalukag, tapno laeng agbiag. Kanayon nga idawdawat na ang makita namanen ti datdatlag a lalaki, tapno maisubli iti sigod ti amin. Ngamno kano ang mapasamak dayta, awan ti makamu. Bueno bing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo, ngayon surat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo, takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.